Кӑҫал Раҫҫейре, ҫав шутрах Чӑваш Енре те, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине анлӑн уявлаҫҫӗ. Пӗлтӗр Чӑваш патшалӑх электронлӑ та кинодокументаци архивӗнче ҫак ятпа Ӑрусен асӑну эстафети проект пуҫланнӑ. Вӑл вӑрҫӑ ветеранӗсен, тыл ӗҫченӗсен аса илӗвӗсене упрама пулӑшать. Ҫак пысӑк ӗҫе архив ӗҫченӗсем 2014-мӗш ҫултах культура министерстви йышӑнӑвӗпе пуҫласа янӑ. Республикӑн районӗсем тӑрӑх ҫӳресе вӑрҫӑ ветеранӗсен аса илӗвӗсене видеокамерӑпа ҫырнӑ, сӑнӳкерчӗкӗсене, ҫар билечӗсемпе наградисене, фондран янӑ ҫырусене тишкерсе пуҫтарнӑ. Паянхи кун сӑнӳкерчӗксен виҫӗ альбомӗ хатӗр ӗнтӗ. Маларах Шупашкар тата Комсомольски районӗсенче пурӑнакансен альбомӗсем кун ҫути курнӑ. Паян эпӗ презентовать тӑватпӑр фотоальбом. Хатӗрленӗ вӑл Патӑрьел енче пурӑнакан ветерансем ҫинчен. Ҫак альбом вӑл кирлӗ ҫамрӑксене, мӗншӗн тесен пирӗн истори, вӑрҫӑ историне манмалла мар, ҫамрӑксен ӑна пӗлес пӗт. Архив залӗнче Патӑрьел районӗн вӑрҫӑ ветеранӗсемпе ентешлӗх ӗҫченӗсем пухӑнчӗҫ. Ҫак тӑрӑхри альбома 49 ветеранӑн пилӗкҫӗре яхӑн сӑнӳкерчӗкӗ кӗнӗ. Вӗсенче портретсем, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи, хыҫҫӑнхи тата паянхи ҫемье ӳкерчӗкӗсем, репортажсем. Ҫавӑн пекех альбома ветерансен биографине, документсене кӗртнӗ. Ҫак кун архива вӑрҫӑ ветеранӗ Георгий Савинов та пынӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне вӑл 96 ҫул тултарать. Эсир каланӑ альбом ҫав тери кирлӗ вӑл. Эпир ваттисем вилсе пыратпӑр. Историне калакансем никам та юлмӗҫ. Ҫав альбом тӑрӑх пурнӑҫ ҫинчен пӗлме пултараҫҫӗ. Ҫав тери кирлӗ вӑл ҫак альбом. Ӗҫ вӗҫленмен-ха. Архив ӗҫченӗсем ветерансемпе малаллах тӗл пулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев.